Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq dá. Dèni rø vdu we Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 31 ciq kèní 42 ciq høq rølv́m íe. Yuda vsvng rìí vrá tiqkvt ang svng wvplv́m lóng tǿòe. Yesuí angmaq svng, Vpè kèní bv̀nlì shvlá mvme ngàí namaq svng dvtv̄nā bǿshà. Bv̀nlì yarì taqkèní kalòng rvtnø ngà svng lóngí wvplv́m èdv́nshàe ma a lòe. Yuda vsvng rìí vtá nò nø bv̀nlì shvlá rvtnø nà svng wvplv́m dá nì we mø̀í. Nà nø shǿn màdu kà èshø̀n nø, nà nø vsvng ni èí ke, vdè nø Gvray í ra dø èshǿnshì weí Gvray kaq shvyǿm kà èshø̀n rvt íe a lòe. Yesuí angmaq svng vtá nò nø, namaq nø dvmø̀ èínønge wvng nø vl bǿngà wa nø namaq dvrá lèga taqni màru ma. Shànshér kàru nø døng we nøngmaqí sháìe. Gvray mòngkà vcíshaq rì svng ngàí dvmø̀ rì vl yv̀ngà nìnø, Vpèí shànshér dø shvgaq nø rvgaq tø̀m svng dèzv́r dakngà pè ngàí, ngà nø Gvray angcè pè ǿngàe shǿnshø̀ng rvt namaqí nø, nà nø Gvray kaq shvyǿm kà èshø̀ne pvwá èzershàe. Ngà Vpè bv̀nlì mòwv̀ngò kvtkèní nø ngà svng mèkv́mnøngni, ngàí ang bv̀nlì wv̀ngò we í kvtkèní nø ngà svng mèkv́mnøng nìgø vtiqlv́m bv̀nlì yarì svng dvbvng èkv́mnøng le. Weyv́ng kèní Vpè nø ngà vdùng taq vl nø ngà gø Vpè vdùng taq vl we svng namaqí èshá bǿnøng nø ècíng lóngnønge a lòe. Angmaqí vrá ang svng tvplv́m wàò we ang nø angmaq yv́ng kèní léshìá mì. Ang nø Yordan tìku pa Yohaní nv̀mlat tìløpløp ma yà ngà yv́ng svng tuqá mì nø weyv́ngø v̀lá mì. Wekvt ang yv́ng svng vsvng mvme dì ráì nø Yohaní nø jø̀ngjǿng pà shálv́m mvshv́l pvrá gø mvwàò we yapè dang angí shø̀n yà ngà dv́ngte shvngbe nø døngdá rì wàe. Weyv́ngø vsvng mvme ang svng kv́m bǿì. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzvròng leq lúnnøng shvngbe svng oqà.